Ta cuestiona el antes presidente del Zamcelco Board Elbert Bong Atilano y ahora ta corre para concejal na Distrito 1 con el comprada del modular generator set que hace el cuantos del mga oficiales del Zamcelco. Asegún con Atilano, cuando él el presidente del Zamcelco Board, no hay él aproba con el comprada del mga modular generator set por causa kay mucho pa mga requerimientos necesita antes con este puede usar. Por con este aquel tiempo y entra también daw contrata el Zamcelco na San Ramon Power Incorporated para el construcción del coal-fired power plant donde ay vende el SRPI 85 megawatts corriente na Zamcelco. Tabla también na kontrata que ay vende corriente el WMPC na Zamcelco si dentro el 2 años hindi pa puede hacer con el coal-fired power plant que actualmente amoy cosa ta sucede. Porque man saka pa el generator, nisita tu compra crudo, nisita tu ken mang operate. Na na Zamcelco, tiene ba ken sabi ken mang operate? Kay kami distribution lang man. Pero después, según Eleman resign como el presidente del Zamcelco Board para corre del año 2013 elección, ya por sigue según siempre aproba el Zamcelco Board para manloan na DOE con este mga modular generator set. El DOE según él ya compra con el mga genset na cantidad de más de 300 millones de peso, pero el Zamcelco el ay paga con el interés de este. Actualmente tapaga según el Zamcelco cerca 2 millones de peso interés para del mga generator set, más que hindi pa con eso ta puede usar el mga consumidores del cooperativa. Hindi también según asegurado que hay que daya este propiedad del Zamcelco por causa kay dolya alquila lang con este el Zamcelco na DOE. Después el 2 años tiene que hay devolve otra vez el Zamcelco con este mga equipo na DOE. Pero si quiere el Zamcelco compra ya con este mga equipo, tiene que hay paga el cooperativa con el más de 300 millones de peso principal capital na DOE. El DOE, el principal lang, no? But kita pagal interest. No, cosa ta pa sa ara, ta paga kita el interest hindi ta funciona. Ar funciona si otro rate. El interest di suyo is we are paying it at 1.2 million something a month. No. So, tapaga kita kung ese ara ongoing without using it. Na ken man si tapaga. Consumers. Member consumer, of course, including you and me. El antes vicepresidente del Zamcelco Board Rudy Lim amo el Kenya rimpuha para adquirir el Zamcelco con el mga modular generator set. Pero ya contesta si Lim con este asunto y asigun con él, The issue of the genset, bueno ka na siya na-avail kita, pero hindi si basta-basta kita man-operate because it has to go through a process. Manada si papeles ni Sita. Like, ni Sita si CNL ERC approval for the rates. Después tiene pa si synchronization con el NGCP, no? So mucho se proceso, hindi lang si igual ta compra tu generator na tienda, compra tu generator, hala tu el para funciona tu, conecta tu tiene kuryente. It doesn't work that way. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.